Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama kita di hari apoteker. Tanya obat, tanya Tanya apoteker. apoteker. Oke. Kembali lagi di video kita kali ini. Sebelumnya kita membahas tentang obat penurun panas untuk anak. Nah, sekarang juga kita lihat berhubung cuaca sedang ya bisa dibilang gak karuan, banyak yang batuk, sakit, pilek, demam, panas pada anak biasanya, terutama pada anak karena anak-anak sering main di luar rumah gitu dengan udara seperti ini. Nah, untuk itu kita tanya ke teteh kita, apoteker kita yang cantik ini, yang setia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama kita di hari apoteker. Tanya obat, tanya Tanya apoteker. apoteker. Oke. Kembali lagi di video kita kali ini. Sebelumnya kita membahas tentang obat penurun panas untuk anak. Nah, sekarang juga kita lihat berhubung